Borkathal amchaini lukurok belaino jwngjalo kwlaijak, hachingsa mining khlaima bagwi. Sidai Mohanpurni bisingo kwlainai Borkathal bazarni simi Obicharan thangma tei Lephonga blockni lamao kwcharo kwbangma hachingsa mining khlaijagwi tongo. O mining khlaimani haste haphangni gosimung manjak da sawi manya, eba Sidai Mohanpurni SDM da permission rwjak. Bisi kolokmani simino aro hachingsa mining khlaijagwi tongo, aboni bagwi gana ginini lamarok bebakno hamya wngwi thangbaikha. Thanglaisu khlaina chukliya a lama tei kwbangma swrwngwi tongnai student rok thanglaio. Borkathal High School, Tipra Academy, Our Lady of Holy Cross School tei Saint Andrew School, omo hai school kotor kotor rok thangna bagwi o lama twino thangna nango. Jora jora khe lama hamya wngma bai 1 hour ni simi eba 3 hours rok hairok lamao kwchai tongo student rok. Hachingsa mining khaima bagwi 200-300 meter hai lama hamya wngwi tongkha. O mining khaimano sabo mwthaknai? O lama hamya wngmano sabo swnamwi rwnai? Kebo kuchuk beramo achukjakrokni phan manwi da tong? O kok silchamung. Bureau Report, Nokbar TV. Tamo somosya sakda, oro tamo somosya? Iko, kaisa tono lama, hachingsa tisawi, kheto thangmai khe, lama thangmai khe tabuk. Sabo aboni dayi manai, aboni dayi sabo. Tabuk chwng kheto ek tukra ma khaiya, abo kisa nainani wngthun, abono koio chwng. Abo khe bo biyang ni biyang lama thangmani abo? Mo de Borkathal to yang Obicharan pamani lama abo. Aborok abo kaisa no lama na? O lama ni O lama kaisa no. Oro no joto no hachingsa tisama wng twi wngkha iko lama. O hachingsa tisama se bono khai nangjago ang khai. Chwng abo swnamwi rwma bai wngya mo tini swnam rwano khwna nosto wng thangano. Nosto wng thangjano. Karon o gari se mwthakya hwnkhe bahai khe bo nosto wngya wngna hwno. Chwng obono stop khaina nango totally. Hachingsa no stop khaina nango. Hachingsa stop khaikhe chini bagwi kaham wngnai. O lama khe swnamjak ya rok bwswk balok kha bwswk. Balok kha lama swnamjak ya amtwi mamang. Kwbangma din no wngkha. Chwng thanani, himnani, chwrai school thanani, jotono bejal wnglai tonglaikha o jaga twi. Bazar hanya rok kwbangma somosya. Bazar hanya no to bachibo, bazar to bazar no hanya no. O lama sara chwng himna bo lama kwrwi jai. O ekta lama no chini. Thik ase. Tam bagwi tini oro lahar block khai tonglaikha na? Oro hwnkhe dara kok hai se hachingsa twlangmani tei, mone khai di onek din no wngkha hachingsa twlangwi lama ekdom pura hamya wngkha, cherai school rok bo thangmaliya. Ayang ta mone khai di Borkathal to Obicharan road yang tei Mokam rogo thangmano. Ayang tei thangwi akoi lama mone khai di onek, onek din no wngkha je hachingsa twlangmani aboni tei chwng tini ma kasulaikha. Borok lai sunani bana lama belai khe hamya. Ekdom pura belai khe hamya wngkha, amo hai khe aboni bagwi chwng tini ma kasulaikha. Aro khe abo lama swnamjak ya, bwswk rok balogwi tongkha abo? Balokha 3, 4, 5, tei bwswk balokha dara chwng amo aswk target do saimaliya, tobo balokha lama swnamjak ya, kwbangma din no balokha swnamjak ya do. Swnam phano hachingsa. Hachingsa gari haino hai teisa nosto khe kwlang thang, amtwi hai ta. Aboni bagwi lukurok onek jwngjal khlaijak. Abo khe boroni simi bwswk jora thangmani? Tabuk Borkathal hoite Obicharan, hwnkhe Mokam rogo, yang tei Mokam rogo thangmano. Je hamya wngma khe boro bisi hamya wngkha. Hamya wngkhe tabukmo Borkathal tam hinjak wngkha. Borkathal para Santikali. Santikali area road hinjago tamo. Tei tam tam somosya rok oro, mane, oro to bwskango mondir nugo. O mondir thanani hainani rok belai khe problem. Problem, problem, problem wngo mondir ni, mondir o bo borok kaisa haina bo haimaliya. Hwnkhe o waisa purka oro borok khoroksa se kwch kwlai khemo, watwi ni taisa harpek rok akorok thangmaya wngwi aboni twi chwng omoni twi kaisa bebosta nanani wngthung amtwi hai ta koimung. Bo bai sabono norok kok kwcharnai abo hachingsa sonai rok da off khairina naki government o bo bahai lama se sram nani bagwi da? Direct hwnkhe hachingsa sonai rok no direct off khairi mankhai chao, aboni pore government no koimung lama kisa kaham khai swlamnani bagwi ang koimung ta. Aswkno hambai dara.